Khairat TV. Hari ini kita akan mencocokkan kepala Upin dan Ipin. Oke teman-teman, yeay! Bruh. Bingo! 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 Tentukan warna sesuai gambarnya ya. Salah. Salah lagi. Masih salah dong. Betul, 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 betul. Salah. Masih salah dong. Betul, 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 betul. Salah lagi. Betul, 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 betul.